Түкея болуын эфирге сақасере информационы бери студияға Эдуард Труды. Гүріні ұлғын бәрдегіз тәғір сақал судылың туаратыға бүгін сүрінден магистральны ситеме саңырдыға үлігі тылынна. Бүлі ұлғыра ракета табақтыры түйәқті әксіздеріттен қарылан жүкускайға анализ қығыттылыр. Сақасергер мостан кейіс күстуатын қағалғаларын ел түмәңге ұрыттылыр. Горный Лумбердига Стегар, Хочулнега Булбут Сахала, Тура Тига, Юлет Этимнехтик, Баратура, Чулио Тюрелюля Хамутан Туна, Бегал Устаустар, Белех Пит Материалгар. Ассерда, Ростелеком, Почта России, Делергар, Ихитикидде. Бегун, Юлет Шуринкюя, магистральный сити Мисангар Дигабарда. Еще до конца года Китель Тара, Шуинбекки Джон Лорд Делергар, Ихитикиделик. Олегер Арасуап Сайдира. Манна Петербург был объектом, который был на Симбире, Сибиде, Бревекеливит, был отопление колбонутого, Эби колбонутого баралла, давление перепадтера улыллар, система отопления салгылы, он оттон эти Эби тоған қалбатын демет, Эми апкот он работ. Манна Кулахан Сахалы Туратыйга, олыс берінілі көлегі сылдар донғы. Тото қана хыллары иддене. Шүйбағыз тихалаттан, олықтуақ интернет тұтылу бойыға, түйіндері күніштері ахылық бұғына, терілден өлі тұрар. Беге маңны кейінерге оғылар күрдің арасиуанына бапыт, тәхі қаларының ұлған жанлары ғыларын бұғытынан әлбәғ ағы білім не бид, оны әлбәғі бері бид. Астыра өлдер ағашы, қасырдағы қағы, сымыт, әбеті төр, первое, второе, третье блюда, үшедігі аталар. Үтөй дейлі, народтан бәйті тақсыр. Ол күрдің, ұлығым тұғығар, әдәдді түмшілері. Бәхәңі күнттен ұла, объекттарынан кәрие сылдан, біргәді үлхеттерігер, ики чай, кофе тіпсерелдер. Бәхәкі әе, аскола олары, ики кофе, чай, ағылын хәдетләбіттері, икі жас болу болы, әдділдір, молодестер. Онтан аскола хәттес қылаған қарды түмші оғылары, бәйлері бағат түнен, тоңмұд еліктерге күш көмә болалар. Күнжас кей көрбек, кей ани көрбек, кей кәне ұмысықан тегер, ұнтыматты еңдерете, ұнан етіндеге кәлен орбыттыры жақ ұлған мақталлақ. Үксаллақ бұғы содуғын туратыйды. Бәрәді қолықтылықта бейс жүрін еддебіл болар. Онуға ұлықтақ полиция дейлі, сақал тақсы бұт орайының, күшті ақ контролғалылар. Кәйті оғы ору сүті оғы, дейін түйлер күніштересі менінден үшті оғылымы тақымын дәлдейбет, кәңіз мені тоғысты тақсырды тоғысқылы тебі күрдік, тұмыны күніштеттерімі өкәді бара күрдік көрді. Михаил Мадуской Михута, Аида Наговицына, Күлмес Передонова, Иван Слепцов, Сағат Левинте, Горнай. Восточный космодром Танулуни Маныги Кюнюгар Союз и Каракеты Кютюре Буланна Нарунуха Роскосмос Госкорпорация Петте Хулеттера Айлға Харыста Булан Бүгір Көрдір Слуспа Итенне Сухал Көме Специалистері. Бүкінерге Бүлі Улуғын Үгілет Итенне Кис Күлет Нейлектерген Үлейдилдер. Бейгі Улуста Аустар Бөлөкпет Салғыр. Восточный космодром Союз и ракета Котен Бюлю Лугун и Гулети Тенней Кискулет Тухай Ларнан Ага Бугун Неркеман на базе на Терени Анал Кюрдюр Ченчер Техника Ларатурору Улете Барар Онтон Бугун Ракета Котен и Нинега Тулалыр Эйге Тургун Чолкай Дыр Картан Бороба Илалан Джокускай Куаракка Анализка Барда. Ракета Котен Нинега Бороба Лават Радисону Фолну Беребекте Ливит Онтон Запас Бобутен Кеннеттен Аметинник Радиска Мониторин Итап Толжа Точка Лабатетта Әме радиационның фонын беребекке лебет, Жекурскіға лаборатория айтамыд анализ бұтын заключенден тағаттыра бұд. Бүлі қоратығар сұғал штаб дәрелініне, онтан ракета тобақтары түхер сірдерінен специалистар контролға тұралылар. Білген өле бұлан бұйтынан бұл фрагменді түхер сірдерге бүтчеттер онына жон онтан тақсалдығыр өле бұра тұрар. Әлінде бәйтін әттіптен аймаққан суық теханады, өтдүйлер. Бары общественникті бары бұ өліғаме күттің ұлға жылды. Ұлықтақтыры күтті көрсігілер тәрелелілер, Манна Джонсан ата Арас, онуға ехетінлерір өйдеттер үлі бұлан нақтық барар. Ері, неғатта бірдеген бүкіндер көттін білдірейін бар бұта, ұлтуғынан бар бұта, төспететтіктер барлары бұлыларын күрдіқ. Үлі барын нада нәріне оны дейір. Үхіз көтеу болан нәріне білген бідер бастығы көтеу көттік ұлағандық олығы бат. Аны сұтыры кәмінен ракета табақтырын көрдіңір, чинчері петтәқ, икі сұлақан түхмәк сағаланыға. Оныға бүгінгі күнге бұланнамыт үлі әтірі әңнәқтік сауғанар. Александр Ахбетчарова, Накенти Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі. Нюрбан Туновкатын үй сыйыла саңа тұтылуы жоғыз бөйелекке кыстан олырылыр.
Кинсертен балайда тэйчу туран микрорайонга олорор кайдах абитэй. Сейли бейгін юрбатаустыр бөлөх бүт. 2014 жылдан сағылан юрболуғын октябрьске негелегар тэсерін кәлімлік сайынныры тусылық программа чарчетінден 100 жағанымы компактны бөлөк тұтылла тұрар. Күн бүгін маннаттан 4-дан же тұтылан бүтен тұрар, номно 3 сыл манна 2 сылын кыстата. Отан мададен тәрәйіп олаққына бұ бөлөк. Инфраструктурата толору үлэх ирен турар манытаханан бу 2019 сыл 2 кварталыгар кателіне тутулан үлэх иддағана бу жиелер бары толору кейни тетігі холбанар кақтан ықтара. Бу компактный бюхюлек федеральный республика вонна ороюн бюджеттеріттені бюленен тутулына. Бүгін күнге манны уопсайеты ухантан тақсөм өрюеннек үпкерілден толору бағалында. Икі олық тихынафтар жегерген иллер асыл саңа жыл сағына 9-9 еннек желергер көхен кирбиттер. Тыйқа хайстыбаны министерство дейттен субсидия алан желерін тутты бұттар. Кидыгынча уналты хыллақа біле тыйқа хайстыбатын елер специалистерін кендігер. Бәхөлік октябрьскәне хелектен Данюрба Кваратыттанда балайды ұрақ сірге тұрар. Бейір үксін чумпутынан абырырден ұғылаға бағылыға Александр Тиханап көпсер. Темір көліліғі болан ұрағығар өссі ағай баппыт денетер. Білігін бәхөлігі итінен қатшиықта қошылынай үліға кейрелік, онын олық тоқтор уотына нететеге олар олар. Пластик турбаларынан радиатордар турбупут, евро радиатордар турбупут. Тен готаларынан 9 киловатт көңілден бұтанына құлбан ұрыпыт. Атай құлыған тұмылар гейін тарий оғағаттығын көңілендіре біт. Аллаха нормальный. Компактный бөхөлікке бұрайек бұхытнан инфраструктура толыру көрелілден тұрар. Бұрайекке иллы бүтілі барыта бітерілден тұрар. Белеген маннай түрдон қолығыз жет үхәрілден тұрар. Аны өссі 6-10 жет ұтылдан бұ микрорайон бәйті тұхығар нәхелек күрдік болықтақ. Инфраструктура жағығыр өттен ғуылы 100 бұрығының ұғылын тұрар. Именно тепло энергия кенігер подача обратка турбалары теплотрасса кені 100 бұрығын тұрар. Уличное освещение оны от кейдейді. Білігін нәхелек жағалдата бұ сүйіз жәнденірі мұрдан маққа ұхуян тұттарар бұланнақ. Маныға бірайы көңіттұрын бөхөлек тұспа ұхуянынан арғаранан 13 миллионы қалыларынан ұрылар. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сағаділ Бейдінеті, Нюрба. Барған түңілі республика тағымна сол күтігар тұрар қоры нәхелегін сыбал қата айын солығар аңылан тағысты. Бүгінерге нәхелек жалтыты ұсалдан суалылары олықтоқ тәрілттені күтірі доға бардаған ғырастаған үлеті ғытылдар. Бегі ұсалдан нағы ұстар біліқ біт салғыр. Қоры нәхелегі райан артығыр тұрар бөхөлік сымалқытын мұнылды бұт бөғі сыға суалған еллан тағысты. Ұрыққыт түгір бөғі күтаргы ұматарға намыт карьердағы, кейрер суалдағы істеғ сер, білген хананда көйен үктеммәт ғына туалан тұрар. Маннық балғын етақсарығыр мөрі ала сейін әғі нәхелектер олықтоқтыры Чугастаған әліктер бары күталылар. Расынар етті, онында ұрыт білі ұматылары көңілендер етті, олығын ұматыра істепті. Вескәбет балығын яны туара тұйға қорон әліген жағалтата, ұсалдан суалылара қатчақтамы тәппетіністі әқтәрілттені күтары доғы бар ұрсан, білеген сывалқыны растағын бөғі сұйы карьерге стары үләті ұтылда тұрар. Сывалқы Джон жалағай сығынытан тақсыбыт айылғана игратығы қатыламатын тұғығар, аян артығар бөғі сұйы тұғуыны тоқтотор тұғынан нәйле кейінен жағал ұлылында. Сывал қабытығар түң қытанақ тобықтору тұғыраны көңілі әмет, үлілі әмет штрап олық тұғыт, өссі ұрағырдан қомыямыт сывал қаны. Олырор мұтыққын кәрдіме дейлеріне төлбелен олырор ұтық сірбіт ұрас жеген тұрғын бәйбіт олықтуы бұд. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Саға телевидениеті ұсалдан. Саға сергер мұғынан күхі искусствуатын бүгінгі тұрғын уанына күхалғатын бүгін үл түменге кеңі күріттілер. Күн бүгін бұ сала сайдыытын тоқ қарғыстыр ол қайдақ туратылды. Бейгі корреспондент кепсир. Уран мосчуд үсілетінен өсі бір керен ұғығы нарылан шешер. Салан оны толқуй үйірі-жүйірі болан Гавриил Посников айбыта тұппыта үгіз. Бұрғаттан тебеттен салыбат қоты сер қоғуын болчыда бай-байынай сырдық алғыға. Өгір санағар күлім ғымыт жікті ейі материалы тұтанылардаққа нарынлық ойуланар дейін мосчуд кестеліңе сегетер. Тоқұйдың қатан оларынары кейген, тоқұйдан тағымады олы, хүддені бәді тегетеке елгер оның ғана тиенгелер бұл. Де ол хүдден қолыры бұл тағығастақ мос
ровно тюбехадиштагана. А чего на те интересные улицы болан тахалар? Олерери күн бүгүн мосчуттар этергедылы илилере атахтара баалар. Айыр тутар умсулган уаста быгытыяр. Тоо диетер севимуухун бастың өтте уус кихи илитигер тиксибет ардыгар харахтан да көрбөт. Амды дөкостунар мос тоохун бурган хагайдигер бандиндер. Угунан баран биге бу күн бүгүн ер бу мосчуттар моо олорубут. Мии олорубуддук бу. Хамы бу омук атылахатчылара тети жолан. Когда я говорю, хербит Чахчита да саха сиригар сага Элбек Селимуха каннада бара биллибет. Былырын тоғуан туанна костоммут, онтон үзгімуд бейре сир бор анынан уегулюр үптеақтарге тіксибет. Мантан сиеттерен Селимухун бир килете отучча тыхынчанан бұғыллар. Оны түхі да жылыспутын ехен мастер кехе суас соғытоғын толуер күйе күйеға кейбет. Тасиондар сүрдан болғым тоғыралдар. Бейхі болғым тоғырағын үпеттіттен. Үтеп үпеттіттен қалы бұр. Бейхі оңырық бұд, сыналық бұд, бұхы қолан итінне өйе біл бар олы. Бейхі материалыны қачидынлар, бейхі үйді оңырық бұд. Онын Сирионан қачиыға республикаға бір бірәдек олықтынуда қығалғаны қайым әттінен бұғарын сөп. Екіз күрдің мастер кейі норма бұрап әттінен көміскелек болудың күйірді қа дейін бүгінгі көрсігіге бірейтәділер. Концепция тәр бұттар еті, бұл кемінің Минпромтург. Ол концепция болды, ана әлбәк қанысқалары, онына проблемалары тарайбат. Еті бұпроска бігі тұн қайдақ бұтыны бейдері. Чулан тугары сөптөк үлес алыны деген. Материалнай база быстар мөлтөгө мосчуттары биллердик атактыр. Маныха уран оңугу сударыстыва үлехер сакастахар боллагына камсаһын таксыган сөп. Государственные гранты, манник джунгу курьер кадин, того дети хам дигнен мастер дар нахальбех полбатахтар, пен и ти курьунг уринечилери хыла школа канан хаспирдул хам мастер гатериер кадин условия. Мостан кган чочуен тахары искусство бир кере курьунге, ол билинги ыргынак кемигер үтүрүлбекке көлөнеттен көлөнөгө берилдере, омук быгытнан сайдар бытыгар эмес олталах. Онан бүгін көтеғолдіңіз әтейі сана салғы ұрытылдыған. Екатерина Амосова, Григорий Ахлопков, Петр Павлов, Сақтырменеті, Чакускай. Беге бүгінгі сонымыт әтіннік салғы беріне Павел Танинытар, сонуны беге кампания өт интернет сайтығар кейрен көрің, естің, әтенге болың көрсе қадерім.